En un mundo que apenas había renacido, y donde el recuerdo del diluvio aún afligía las almas, los hombres, impulsados por una ambición desbordante, decidieron construir una torre que tocara los cielos. El aire se llenó de susurros inquietos, entremezclados con el siniestro graznido de un cuervo distante, augurando inevitable discordia. El sol implacable desplegaba sombras que parecían tocar el infinito, mientras susurros de gloria flotaban en el aire. La calidez inflamaba corazones, revelando un anhelo casi desesperado por alcanzar las estrellas. Sin embargo, ecos internos, cargados de advertencias de caídas pretéritas, susurraban cautela, temerosos de despertar la cólera de los cielos. Al despuntar el bullicioso amanecer, un tambor invisible resonaba entre las murallas de ladrillo, marcando un ritmo frenético de labor. La tensión escalaba. Los líderes, en ásperas discusiones, convertían sus voces en símbolos celestiales de discordia, quebrantando la unidad bajo el firmamento. En el apogeo del caos, el cielo se desgarraba como un lienzo frágil, mientras martillos resonaban con la fuerza de tambores de guerra. Una sombra entre las piedras susurraba la promesa rota del Edén. El aire, cargado de desafío y destino, susurraba dudas incansables, como ecos de almas perdidas. En el interminable crepúsculo, las voces olvidadas susurraban entre los ladrillos de la Torre de Babel, resonando con ecos de tiempos perdidos. Los trabajadores, paralizados, contemplaban en silencio visiones celestiales. El embriagador aroma a tierra mojada anunciaba el inminente desdén divino, mientras en el horizonte, el sol dorado bañaba las delicadas estructuras de ladrillo con una cálida luz, mientras las esperanzas y sueños de los constructores susurraban promesas de gloria en sus corazones. El crujido de ramas secas sonaba como un oscuro presagio, anunciando tiempos difíciles. Una tensión invisible impregnaba el aire, envolviéndolos como un manto de incertidumbre, cargado de ansias y temores, ocultando sus sueños bajo un cielo cristalino. El dulce y amargo aroma de la madera ardiente se entrelazaba con la densa tensión que crepitaba entre los hombres. Sus voces, como un enjambre de abejas furiosas, se elevaban en un debate feroz sobre el rumbo de sus sueños. La torre inacabada, orgullosa y desafiante, se alzaba hacia el cielo, incitando sus corazones a arder con el mismo fuego que la creó. En lo alto de la torre, un murmullo inquietante se deslizó entre los ladrillos, como un eco lastimero de sueños quebradizos. Las dudas se transformaron en un coro espectral, presagiando ruina, avivando el feroz conflicto entre su ansia de grandeza y la traicionera advertencia de ilusiones. Las sombras del crepúsculo abrazaban la torre inacabada en un abrazo de carmesí y oro, colores que hablaban de la eterna ambición humana. Una voz del pasado susurraba advertencias olvidadas entre las piedras. Los trabajadores, tensos, percibían la creciente discordia. Un símbolo celestial destelló, recordando la exquisita fragilidad de sus sueños. Bajo un cielo gris y cargado de nubes que presagiaban una tormenta inminente, los trabajadores de la Torre de Babel experimentaron el suelo vibrar de manera amenazante. Un líder valiente se esforzó por apaciguar sus temores, pero su voz resultó vacía y sin consuelo. En sus mentes, una visión aterradora se manifestaba, una premonición de la caída inminente y catastrófica que se cernía sobre ellos, como una sombra oscura que se extendía sobre sus corazones, dejando un rastro de angustia y desasosiego. A medida que los hombres levantaban la torre, un cuervo revoloteaba ominosamente, como un oscuro presagio ineludible. Las sombras vespertinas se extendían sobre los ladrillos, susurrando secretos ancestrales.
Una creciente inquietud se gestaba, nacida de voces interiores que cuestionaban su desmedida ambición y desafiaban su propósito. El sol implacable quemaba las espaldas de los constructores, como si el cielo conspirara contra sus sueños. Al principio, susurros de esperanza envolvían el aire, llenos de promesas. Pero pronto, una grieta imperceptible los dividió, sembrando desconfianza silenciosa. La torre, concebida como un emblema de unión, se transformó en un espejismo distante. Cada ladrillo colocado se volvía un símbolo de separación. A medida que la estructura crecía, también lo hacía el murmullo incomprensible, resonante y extraño, que desgarraba la armonía. El sonido caótico, como un río desbordado, rompió el frágil tejido de su comunidad. La unidad se disolvió en el viento caliente, arrastrando sueños rotos y dejando solamente ecos de lo que pudo ser un recuerdo de tiempos compartidos. En el horizonte, las nubes carmesí se arremolinaban con un presagio oscuro. Los trabajadores, con el aliento entrecortado, sentían un tambor invisible retumbar en sus pechos, como si el cielo mismo protestara ante su audaz osadía. La torre, un coloso de ladrillo, emergía imponente y desafiante. De repente, los vientos aullaron con furia renovada, susurros de advertencia en el aire denso, mientras el coloso parecía cobrar vida, desafiante, testigo mudo de sus sueños y temores entrelazados en un solo latido. Una neblina misteriosa abrazaba la cúspide de la torre, mientras las voces de los constructores chocaban en una sinfonía desordenada. Entre las piedras, sombras murmuraban augurios de desunión. El orgullo humano osaba desafiar al cielo, pero el caos lingüístico sembraba temor. Susurros internos. En la cúspide de la torre inacabada, la incertidumbre se cernía como un denso velo de humo gris. El viento, cargado de historias antiguas, murmuraba advertencias, mientras las sombras del atardecer esculpían jeroglíficos en las piedras. La tensión aumentaba. Cada ladrillo era un reto al cosmos. En la extensa llanura de Sinar, cada crujir de ramas secas bajo los pies resonaba como un presagio de discordia inminente. La imponente torre, elevándose desafiante hacia las nubes, era un monumento al orgullo desmedido. Miradas cargadas de desconfianza surcaban el aire como sombras furtivas, encendiendo las brasas de un conflicto que amenazaba con desatarse. Las sombras alargadas del atardecer abrazaban el horizonte con un susurro inquietante. El perfume acre de la madera quemada flotaba, ineludible y penetrante, evocando la discordia que germinaba. Martillazos retumbaban como tambores de guerra, sembrando caos en el corazón de hombres que un día fueron hermanos. Bajo el manto de un cielo teñido de carmesí, el aire pulsaba con el eco de martilleos y voces discordantes, como un coro disonante de incertidumbre. Las sombras altivas de la torre danzaban en el agua, proyectando presagios de inquietud. Cada piedra susurraba ambiciones y dudas, resonando con un peso invisible. Las miradas de los trabajadores, cargadas de temor y desconfianza, se cruzaban fugazmente, creando un tejido de esperanzas rotas y sueños por cumplir. Bajo un cielo cargado de melancolía, los ladrillos se desplomaban, sus golpes reverberando entre los ecos de un tiempo perdido. Murmullos de lenguas ajenas tejían un caos incontenible. Una voz, tenue, susurraba advertencias, como profecías desechadas, mientras la ambición se descomponía, piedra a piedra, en el abismo del olvido. Las voces se alzaban discordantes, estrellándose como olas furiosas contra imponentes acantilados. En medio de aquel caos, los trabajadores sentían la vibración del suelo, un eco
del descontento divino. El cielo, encendido por un atardecer ardiente, presagiaba un destino inevitable, empapado en creciente temor. Bajo un cielo gris y pesado, murmullos olvidados flotaban como fantasmas del pasado. Las voces de los hombres, encendidas en un debate acalorado, rivalizaban con el distante y lúgubre graznido de un cuervo. Un constructor, con la mirada perdida, contempló un coloso de piedra que, como un gigante herido, se desmoronaba lentamente, víctima de su propia arrogancia desmedida. El aire se llenó de polvo y decepción, resonando en su corazón como el eco de sueños rotos. Bajo el ardiente e implacable sol, las manos de los trabajadores se empapaban de sudor, resbalando por los ásperos ladrillos. Un susurro incesante envolvía sus pensamientos, mientras una voz interna, como un eco lejano, sembraba inquietantes dudas. ¿Y si el cielo nunca nos concede su bendición? El aire zumbaba como un tambor místico, resonando con cada golpe de martillo mientras los constructores empujaban la torre hacia el cielo. Los ladrillos, abrazados por el sol abrasador, irradiaban un orgullo palpable. Pero la sombra de la desconfianza se filtraba, transformando los murmullos en un estruendo penetrante. En medio de esa cacofonía, una visión celestial emergía, prometiendo un destino incierto pero glorioso. En la cima de Babel, una sombra sombría serpenteaba entre las antiguas piedras, mientras los susurros se convertían en ecos discordantes. El cielo, teñido de un azul severo, parecía lanzar una mirada crítica. Una cacofonía de voces internas brotó, lenguas extrañas emergiendo como un torrente caótico. La torre se alzaba majestuosa, acariciando las nubes, mientras un murmullo de voces perdidas llenaba el aire con una mezcla de orgullo y desesperación. En sus sueños, visiones de torres de cristal derrumbándose y cielos lacerados por rayos celestiales invadían sus mentes. Un joven contemplaba, recordando cómo las emociones humanas podían transformar el destino. Bajo un cielo gris y opresivo, los habitantes de Babel, con sus manos ásperas y corazones llenos de anhelos, levantaban su torre. Un murmullo inquietante, semejante al crujir de ramas secas, resonó entre ellos. Algunos, con miradas perdidas, veían en las nubes sombrías señales ominosas y sus temores se avivaron, mientras la monumental obra se alzaba como un desafío a los cielos. Así, los sueños antiguos empezaron a desmoronarse, siendo barridos por un viento cargado de polvo que susurraba historias de advertencia y presagio, dejando un rastro de incertidumbre en el aire pesado. En el crepúsculo, el aire denso se impregnaba de un penetrante aroma a madera quemada. Los hombres del pueblo, sumidos en un debate acalorado sobre la altura de la torre, levantaban sus voces en un coro desgarrador, impregnado de desesperación. La sombra de la discordia se extendía ominosamente, oscureciendo corazones, mientras el miedo se filtraba furtivamente, envolviéndolo todo con su manto de inquietud. En el desconcertante susurro de voces extranjeras, las palabras se deslizaban como fantasmas por el aire. El sol, titilante, lanzaba sus rayos sobre el canal, creando destellos inquietos. La brisa cargaba el profundo olor a tierra mojada, avivando la ansiedad que corroía a los constructores. Las herramientas, abandonadas por el desasosiego, yacían impotentes en el suelo. En el alma palpitante de Babel, el aire danzaba con susurros antiguos. Cada ladrillo susurraba secretos de un pasado olvidado. Las sombras titánicas de la torre sembraban incertidumbre entre los constructores, quienes sentían el escrutinio de las estrellas, esos testigos celestiales. La armonía, frágil, se deshizo en
La torre se alzaba con una arrogancia que desafiaba al cielo, lanzando su sombra titánica. Un murmullo inquietante recorría a los obreros, mientras el suelo vibraba con un presagio ominoso. Nemuel, angustiado, recordaba los presagios de su madre. El cielo no tolerará tal altivez. Parecía advertir el viento, serpenteando entre las piedras. En el vasto manto del cielo, las estrellas destellaban con la sabiduría de secretos ancestrales. Las familias de Babel debatían su incierto porvenir. Susurros cargados de temor y desconfianza reverberaban, tensando el ambiente como una cuerda en tensión. Un cuervo solitario surcaba el aire, extendiendo sus sombras ominosas, como un oscuro presagio del inevitable destino que amenazaba con fragmentarlos para siempre. Bajo el despiadado sol, los trabajadores se levantaron, con la firmeza de los gigantes decididos a desafiar el cielo con cada ladrillo que se elevaba. Voces atronadoras se alzaban, luchando contra el canto odioso de las cigarras. La tensión se intensificó cuando visiones tormentosas de un futuro incierto llenaron de inquietud las noches de los líderes. Bajo un cielo teñido de un bronce melancólico, los hombres discutían con desesperación, sus voces tejiendo un tapiz caótico y desgarrador. En sus pechos, un tambor invisible latía furiosamente, mientras el aroma a tierra húmeda evocaba pasados perdidos. La torre, otrora símbolo de unidad, se alzaba sombría, eclipsada por la discordia. Parte 1. En el amanecer tenue, la torre de Babel se alzaba majestuosa. Sus sombras danzaban sobre piedras dispersas. El olor a arcilla fresca llenaba el aire, mientras los murmullos de duda fluían como un río serpenteante, creciendo en susurros inquietantes y desafiantes. Bajo un cielo cargado de agoreros presagios, las torres de Babel se erguían como cicatrices desafiando al firmamento. El aire vibrante se llenaba de ecos, chocando con lo celestial. Corazones ardientes latían en el tumulto, mientras la torre se estremecía bajo la presión de sueños insatisfechos. Cuando las lenguas finalmente se desmoronaron, el silencio ensordecedor resonó, como una melodía rota de anhelos perdidos.